Oyente y televidente, feliz djasabra, bon bini na bo programa di Tur Djasabra Mainta. Esaki ta Beku, e programa di historia, di cultura, tambe di naturalesa, cu tur djasabra mainta nos ta aki pa presenta oyente. Anto nos ta na den suite ei, moro bon dia, rond Boneiru, esaki ta Beku, feliz djasabra. Nos ta bula frontera un rato bai pafó, tur esnan cu ta sperando nos leu fo'i tera. Mòru un dia, mi por bisa mòru pa boso tur, pasobra boso hopi boso ya a sinta na mesa kaba, kisas boso a kome kaba, anto nos aki ta kuminsá dia asina aki. Esunnan te na Filipinas ya, awor aki ya nan a kuminsá prepará pa drumi kaba. Manera antes Donchi Nicolas ta biba na Filipinas, e ta hasi kontakto ku nos ora ku dje su nochi anochi ami ta na mi computer, Donchi ta saluda mi ta bisa mi mi ta bai desayuna awor aki. Mi di oke pasa bon dia ami ta bai drumi awor aki. Awe mainta den studio huntu ku mi manera tu ya saba Feliciano ta ei si. Feliciano mor konta konta. Chon mor bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos invitado, bon dia Feli. Meskos ku Buis a bisa, un saludo na tur nos oyentenan, televidentenan tambe tin ku bisa, rònt mundu ku ta skucha nos. Tin hende ta sintá klabá na Bos di Boneiru pa skucha nos. Awe lo bira un djasaba hopi interesante tambe mirando nos invitadonan nos tin. Anto keda pendiente, pasobra djasaba Interesante. Sí, danki John. Sí, ya Claudette cu Chibu ta nos fiel oyentenan, nos ta spera cu nan nan ta bon na nomber di Feliciano y nos tur den studio cu un feliz dia pa pa Claudette cu Chibu. Anto anto stand by pasobra un dia nan aki nos ta na Porta di Cura. Nos ke bin bishita boso. Beku ke bin seka hendenan ku no ke bin òf no por bin. Beku, beku ta bin seka nan. Awe mainta den studio nos tin dos persona representante di e bario di unda mi tambe ta bin ku ta Tera Kòrá. Nos lo bay kombersá ku e persona aki relashoná ku primeramente Tera Kòrá riba su mes komo bario, nos habitante, i e algu partikular ku nos tin ku ta e dia ku nos a laga gobièrnu dekretá komo dia di Tera Kòrá. Anto esei nos lo bay papia ku e plataforma di Tera Kòrá dirigí pa Egilio Bubuikulu i Huntu kuné Laurian Amerlaan, Rumannan di Tera Kòrá, bon dia. Bon bini den Beku. Kompatriotanan. Oh, no mi kere sone asina e persona, Bon dia. ma mi no sona un e politiconan. No, no, karo, mi gusta e palabra, avansa, no fancy. Feliciano, Tin peso. Sí, sí. Bon dia na Tur televidente stan tambe, pueblo di Tera Kòrá i tur e hendenan ke invitá nos tambe i tur ku ta skucha rònt mundu. Di parti di plataforma nos ke trese manda un kondolensia pa bario di Tera Kòrá pasobra e siman ke nos a pèrdè dos habitante den dos dia asina ke nos a pèrdè dos habitante i nos sa ku bario di Tera Kòrá ta un bario uní i nos ta nos tambe ta tin e sentimientonan i Dios laga nan alma sosegá na pas tambe esei. Bo por menta nòmber numa pasobra e ta konosí kaba tò? Sí e ta. Pa nos un menta nòmber anto. Sí, pasobra ya mi sa ku nan ta. Bo famia ta konosí kaba kuné loke ku bo menshoná ei? Sí, sí, e famianan ta Edith Boma, anto ku Marianne Janga. Esei ta dos persona di Tera Kòrá ku ya nan no ta ei mas. Pero semper nan tabata den Tera Kòrá i nan tabata konosí. I liá ku tur loke ku ta pasa den Tera Kòrá. Sí, nan tabata ligá ku tur kos. Vooral den ayudonan ku nos ta mester pa bario, semper nan tabata tei. Nan tabata bin dilanti, nan tabata presente. I Glorian? Bon dia, bon dia. Masha masha danki meneer Ubaldo ku meneer Chon pa nos invitashon. Danki meneer Feliciano ku nos a por sinta awe pa papia un tiki mas di nos dushi tera kòrá. Danki na e oyentenan ku ta skuchando. Mi nòmber ta Laurian Ammerlaan. Mi ta voorzitter, direkteur di Stichting Bonaire Archeological Institute, afgekort BONAI. Mi a biba henter mi bida den bario Tera Kara, behalve ora ku diesocho aña mi a bai biba Hulanda. Tot ku bintinuebe aña mi bin biba bek na 2021 pa yuda mi pueblo. Mi a biba, mi a gosa, anto awor aki bo mester duna bek na e lugar ku a lanta bo. Sigur. Anto ta un bon señal pasobra si mi mira Bubui mes ta un di e baluartenan di Tera Kora anto ta pasando kosnan over pa pa tin un seguridat ku e plataforma ta sigui. Si, esei ta hopi mi ta hopi gradisido ku meneer Bubui ku lo a tuma mi bou di su hala pasobra ta tin momentonan ku mi a kuminsa frustra un tiki na Boneiru. E desaroyo no ta bai, e no ta move, dikon e no ta bai? Anto bo ta bisa, ai, bo ta kansa. Bo ta kansa pasobra bo no sa na ken bo mester ta pa yuda bo òf pa move. Ta komo un hóben ku un kandela den bo, bo ta bai. Anto e kustumber ku hende grandinan ta stanka bo en bes di habri porta pa bo, tambe bo ta bisa, Pakse kiko? Anto ora mi a dal den meneer Bubuigulu, El a move, el a bai. Anto mira, ora m'a tende e verhaalnan di esunnan grandi dilanti mi ku a pasa den mesun kos ku mi ta pasando den awor aki, a duna mi forsa pa sigui. Pasobra ami ta mane por ta ami ta biba den un mundo di ilushon ku mane, ai, bo ta bay bien anto mehorá mundo, bo ta bay topa kontratiempo. Anto mira papa kai kibra, anto bai e monsternan a gana. Dus ban ban sinta keda anto ban hasi algu leuk. P'e bai tòg pasobra esei ta e kos mas importante ku apesar kuantu nan purba laga bo trompeká bo ta yega tòg na bo destinashon esei ta e kos esei ta e kos mas grandi. Ta un motibu kisas bo ta pensa prome nos kuminsá riba e tópiko mes pero tin ku pasa den e bidanan i tin biaha bo ta haña hende ta bo ta pensa ku tin hende ta stroba bo no pero su aktitut e forma ei pasobra e ta den su su situacion conforme, no? Trankil, anto aba yega yen energia, pasa su, ba trapa su pia, ba dal den dje, ba ba stote, ba lante, ba ranke, y ke bende bo ta kite su trankilidad. Anto esei mi ta kere mas bien, hende bisa, ay no, bo e cos ei no, m'a pasa den caba, caba mi pasa den ni banda dje. Bo comprende? Anto e cos ei mi ta kere ta e pidanan cu hobennan lo tin cu wak. I konsiderá, anto sigui kana, bo ta mira ku ora bo kana bai, e kaminda ta habri, e ta haña gana di hala serka tambe. Sí, esei mi a ripará, pasobra tin momentonan ku manera, ai, mi tin yen entusiasmo pa hasi kos, pero ora mi sinta analisá e bonerianonan anto kiko nan a pasa den, ta asina tur kos a pasa na Boneiru aki. Hendenan ta bin di djafó ku un entusiasmo di otro mundu, kumpra bo, bende bo shelu, Duna bo fierno. Esei ta e wega. Nan a exploita masha hopi bonerianonan mes di nan nan a huza nan nan humilidad, nan bon curason, anto tuma tur cos, anto bay cune, anto e bonerianonan a keda cu nada den nan man. Anto ori esei m'a ripara, pasei e cosa no ta cana. Ori m'a bisa m'a hala atras, mi ta Ma mail hendenan, manera hende loko den seis luna di tempu i niun kontesta so yu hende ta lesa mail na Boneiru, ta baña bisti bunita bay soshalisa. Ora e bonerianonan a a mira un kara, nan a tende un stem, nan a papia, e verhaalnan ku mi a tende di e hende lokalnan kon avansa nan ta, Con leu nan ta manera spanta mi pasobra semper ora mi a lanta na Boneiru mi a sinti mi asina mi so pasobra mi ta carga un fam macamba pasobra mi opa grandi a bin di Holanda cu militar nan a mand'e Paramaribo mi opa nance mi opa bay for Paramaribo Corsou anto nunca en conta e verhaal di kico a pasa na Paramaribo anto bra Mi tata a bin na Boneiru bou di den dienst di kuerpo polisial. Anto mra, mi ta hulandes, strikto lantá, mi ta makamba, pero na skol mi no por hasi e kosnan ku e mucha makamba no por hasi. Mi tata ta kap mi kabes kita afó. Anto ora mi anda ku e muchanan lokal, tòg nan no tin e mesun disiplina pa bai dilanti. Ay e mucha ta, ay a la kambia òf e ta sintié, no, nos ta aki nan pa wòrdu opgeleid pa sigui hiba e generashon mas aleu. Mi no ta mag sali kas despues di skol si mi ta bay sinta basila, bay palu, hasi malu. Bo sali kas bo mester tin un mishon, un meta. Anto ora di despues ora di Bonai a pasa ku nan youth program, mama bula tende asina aki, so mi por sali kas. Anto hasi algu bon pa e pueblo pareu. Anto ora di si, ok. Si. Hopi bon. Si. E e proyecto Bonai ta uno bunita, el a cana bon y ta canando bon te ainda, no? Bon, laga nos bay un rato cerca Bubui. Di Tera Kòrá. Nos lo bai di historia di Tera Kòrá, mi ta kere e ta ampliamente konosí rònt Boneiru. Kon tur kos a kuminsá, nos lo bai papia un tiki di esei, pero semper ami ta pensa ku e historia tin dos banda, no? E historia ken a skibié, Ken a bib'é? Sí, juist. Pasobra esun ku skibi algu semper e ta skibié un ti na su fabor. Sí, sí, sí. I si ta e hende ku a skibié ta esun ku a bib'é, e ta skibi loke el a pasa den. Sí, sí, sí. Pero hopi biaha esun ku a biba pasa den tur loke ku el a pasa ei, e no ta haña oportunidat di skibi nada òf e no a skibi nada. Kos a bai manera el a bai, tur hende a lesa loke ku esun a skibi ku ta esun ku a yega, el a haña kos, el a bira doño ko, el a skibi ko, hende a lesa. Sí, e ta dokumentá te aki, ta asina e ta. Pero realidat di bida no ta asina. Anto nos historia semper nos a kumins'é un kaminda mas o ménos na mitat kaminda. Pero e parti di bario di Tera Kòrá mes nos ta nos ta kumins'é semper na kuenti gobièrnu a hasi kiko, a hasi kiko, pero no ta tene kuenta indjan, ata tin inskripshon di indjan den e Tera Kòrá ku mi lanta ei. Awor ta tin indjan ta kani den promé, pero tempu ku mi a kuminsá diskutí over di kos mi a puntra un hende su pregunta na ami ta ta ora ei. Indjan sa skibi mi di un kosnan ku nan a skibi den e kuebanan ei. Nan ta komprendé o kiko ta ta ami ku bo no sa, pero bo por yam'é skibi, bo por yam'é pinta, yam'é kiko bo ke, pero nan ta ta akinan promé ku esun nan ka bisa ku nan ta ta einan tal i tal dia, bo komprendé? Anto ora ei e historia ei ya ta ferfelu, pero pasobra bo no tin nada pa bo tene na dje pa bisa wèl ta asina aki e hendenan ei ta ta, ta asina aki nan a hasi, pasobra. Tur ku a bin nan a skibié na e manera ku a bin ku nan a bisa wèl ta aki nan a kuminsá ta ken a deskubrí ta ken a hasi kiko ta ken a hasi kiko anto esei nan ta riba dokumento anto si bo ke tene duru na tur e dokumentonan oke nos tin kuminsá kamin ku awor aki nos ta bisa historia ta kuminsá pa tera kora na diesocho sinkuenta etsetera etsetera pero nos antepasadonan ora nos a kuminsá papia di e tema aki ku nos mayornan. Hopi di hendenan ku ta hende grandi e tempu ei nan ta pensa diferente. Sí. Mi mama mes ta un di nan ku ta bisa, no, pero te rekordá mes tin muchu mas tantu aña. Sí. Boso ta bisa te rekordá te kumpli 150 aña, pero te rekordá tin muchu mas. Mama, mi mama bisa mi ku mi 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 wela di mi mama bisa ki. Anyway, e ta kuminsá bai bèk. Sí. Anto nos haña nos ku basta kontratiempo na aña 2000. Sí. Pasobra nos grandinan di te rekordá ta bisa. Imposibel ku ta wòrdu ki ta rekordá ta kumpli 150 aña, pero 150 aña dokumentá ku nesnan ku a skibi e dokumentonan ei. Sí, ami tambe ta, ami ta ke, bon, mi tambe ta kere e parti pasobra si bo tende ku nan despues ku nan a saka hende na Ferincon ku nan a yega ta rekordá nan a manda nan Mundo Nobo pa despues tempu nan a bai tende den archivonan di pastornan ei ku na e bario yama Tera Kòrá. A ke men di e bari kon bai bin ta tin algo ta existi ei den nan. Pero e parti di diesnuebe di diesocho sinkuenta ka bini kamina ku nene nan a yega tera Kwarai ei nan no sa un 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 parti di dje ku te hasta den historianan di Hertog basi batende ku ta e prome kasi bloki ka wòrdu traha den tera Kwarai na diesocho sinkuenta. Awe pero prome ke esei ta ta kas di bara ta tin. Kas di bara ta tin, si juist ta tin e kasnan ei. Dus ke men di ta tin algu ta sos ta tin ei den nan por ta prome. Pero lokual ku nos sa si ku ora e momento ku hendenan a yega e bou ku nan a saka nan pasobra nan ta hendenan nechi ku ta kumpli bon na Rincon. P'esei hopi bia nan bisa te rekorá di reis di Rincon. Awel, einan nan no sa na sera nan pas ku nan a bisa ku nan ta bai, nan ta bai sigui ke bida ku nan ta tin na Rincon mas. Laga nos sera pas, ban konstruí un bario kaminda ku nos por disfrutá di dje. Un bario ku hendenan desente ku nos ta stòp di hasi e kosnan ei ku nos tabata hasi promé. Pasobra na Rincon tambe nan tabata tin desakuerdo ku e gobernashon. Anto einan nan a tira, di tur e kos na historia ku nos a lesa, nan a tira lòt. Anto hendenan ku a kai den lòt nan saka nan manda nan Tera Kòrá. Esei a skibí den na nos monument. Esei dokumentá nos haña di gobièrnu tambe. Nos haña e sine di gobièrnu. Anto den sentro di bario tambe riba e muraya E pida historia na e ta skibí. Ta p'esei e dia ku ta tin fèrfment di muraya ku e historia kita, hende nan a reklamá hopi fuerte, anto pero Akseso a hasi su trabou masha bon mes ku el a laga nan te bèk. Pasobra na momento ku e ta bai kit'é tambe el a bisa ku e ta kit'é, anto nan lo sòrg p'e bin bèk tambe. Pero ora ku nendenan mira e muraya limpi, nan ta kòrda, nan buska drechi. Pero el a bin bèk na manera hopi bon. Plus e historia. E historia ta esun prinsipal ku mester keda pa esunnan ku bin despues pa nan sa kon Tera Kòrá a kuminsá. Pa nan sa nos historia di pasado. Sí, pasobra ta boi pal Lamarén hende nan a reuní. Anto boy pal Lamaren hopi kos a pasa. P'esei aña pasá tambe boy pal Lamaren ora ku Bon Night a tin un aktividat einan ku shen piko musha, mi mester a bai mi traha poko di obelesnan di hendenan ku a bin tera kora e dia ku tabata traha na Saliña, splika nan algo di Saliña tambe. Pasobra na Saliña Ya ta tin hende ta traha nan hendenan ya ta tin katibu pero hendenan tambe ka bin tera kora e tempu nan tur ta katibu ta tin hende liber tambe den nan yes anto tur e pida parti na e tiki di tera kora e mi konta nan mustra nan e obelesnan asina e. Ok esei ta parti di tera kora anto awor. Nos ta na kaminda pa bai selebrá loke nos ta yama Dia di Tera Kòrá, un dia ku a keda instituí ku ariba petishon di e komishon Tera Kòrá den Movishon. Kon ta ku esei? Kon ta ku e asuntu di e Dia di Tera Kòrá ei? E ta na kaminda ta promé di ougùstus. Anto dikon? Dikon? Bo ya nos a celebra esaki eigenlijk nos a celebr'e pasobra nan lo bisa na 2009 nei na momento ku mi a baha ku penshon nos a reuni hunto ami ku meneer Antonina aki mes ku algun hende di tera ku musha di tera kòrá pa no bai wak kon no bai reforsá pasobra promé ku nos a eta na aña 2000 einan e e aktividatnan a kuminsá den tera kòrá anto nos a refors'é den aña 2009 nos a hasié mas formal kaminda ku nos a E dékada den dies, 2010 pa 2020 nos a logra basta, binti i pico den nos a logra basta kos pa Tera Kòrá. Nos a logra kamina Tera Kòrá e dekreto ofisial di gobièrnu, nos a logra nos bandera, tabata tin un pelíkula kaba di Tera Kòrá. Nos a traha di dos pelicula. Kiamendi den e decada pa decada ay nos a traha un pelicula mas pasobra prome na tin un pelicula tambe. Anto awo nos a door cu Bonaire desaroya Tera Cora a cambia nos a sa traha di dos pelicula. Kiamendi Tera Cora e dos pelicula cu bo por wak su historianan. Y eynan nos a logra nos bandera tambe. I nos monumento. Anto bou di nos monumento einan bo ta haña e historia di Tera Kòrá. Anto tambe e solidaridat ku Rincon tin ku Tera Kòrá, nan a bin ku un piedra grandi di sababa, un piedra ku a pisa sinkuenta kilo, bou di e monumento ei e ta yuda nan. E piedra, e historia di Tera Kòrá ku un geografische laat mi kaart. Por ke men di ei bou tin tur kos ku bo mira di Tera Kòrá. Anto pa dia promé aki tambe nos tin. E programa mi por bis'é un ratu. Si. Di e promesa ki nos tin programá ku eigenlijk nos a traha hasié huntu ku Skala, e departamento di gobièrnu, nos a bai traha, nos a bai selebrá e dia di Tera Kòrá. Si. Plataforma Tera Kòrá ku Skal, departamento di gobièrnu ta bai Selebrá e Dia di Tera Kòrá den sentro di bario Tera Kòrá. Esei ta e dia ofisial di Tera Kòrá. Ei den nan plataforma ku skal ta bai selebr'é. Anto e programa di e dia ei lo bira ku tin izament di bandera. MC lo abri mainta izament di bandera, despues yama tur hende bon bini, tin orashon dame di pastor, despues Franklin Scherton dame lo bin ku su kor pa ku den algun kantika di gospel. Despues esei tin e biografia di tin dos baluarte tambe e aña aki. Los lo nan lo bin dilanti e momento ei. Despues tin un prestashon di grupo Nos Pais. Anto despues tin brindes pa e pueblo. Dus no e bor pa Jesus no esei ta e parti protocolar. Anto despues di parti protocolar ei e actividad ta sigui den bario hende nan por sinta un rato te te tardi. Anto ora seis or nos ta baha bandera. Seis or nos ta baha bandera anto pa mitad di shete esei ta e Clausura ku nos a ku tin p'e dia ei. Esei ta e parti ku nos a kumbiní ku skal tambe. Nos a sinta na mesa atendé tur e parti den. Anto di parti di di Plataforma Tera Kòrá tambe aña pasá nos a primintí algun kos i nos ke sigui ku nan. Nos ke sigui ku lokualnan ku nos a primintí e bario. I esei ta. E parti mas fuerte ku nos a kue ta algun kos ku nos a ta e kambio di klima. E kambio di klima ta unu, e koumentamentu di pobresa, anto ku ta tin algu mas tambe. Pero esun mas fuerte ku nos a kue ta e e e koumentamentu di Pobresa. Pasobra esei 40% di Boneiru ka pober nda wega. Anto esei nos a kombiní ta nos a tene hopi reunion despues di e dia di Tera Kòrá ei. Nos a tene ku reunion ku Samenleven en Zorg, Akseso, ku LVV, tur e partinan ei. Pa nos bai wak kon nos ta bai hasi pa nos yuda nos bario Tera Kòrá paso eigenlijk e plataforma ta ei pa sirbi nos bario t'esei nos ta ei. Sí, anto e e kombatimentu di di pobresa ku bo ta referí na dje kon kon e ta hinká den otro kon e mester bai tuma lugá? Kua di boso dos? Bon e e mester bon nos lo bin ku programanan paso ya kaba ku nos a kuminsá e eigenlijk Komeramente progreso ta basa ku bo mester tin un bon dak riba bo kabes, un bon kas pa bo biba den, bo mester tin kuminda riba mesa, bo mester tin un bistí, bo bistínan mester bai zòrg pa aunke nan un poko kontra kayente ta so bo mes sa mundu ta kambiando ketu bai e ta birando kayente anto nos ta bai duna informashon pa kon nos ta bai traha pa e no kon nos ta hasi pa hende nan mes traha nan mes kuminda pasobra kosnan lo bai bira hopi karu pasobra si bo mes traha bo kuminda bo lo por bai biba mas salu anto esei nos hasié huntu ku un diates tambe anto e diates tambe ta yuda guia nos ku nos lo bai traha. Un greenhouse ku lo bini den Tera Kòrá. Esei ta un proyektonan ku Hulanda buta fe aña 2017. Awoki e partinan a bin dilanti ku nan ta tuma lugá awoki. Anto den sentro di bario tambe lo bini un greenhouse grandi di 200 firkan, 200 firkante meter, 20 pa 10 meter. Anto huntu ku esei dor di e kosnan a tarda poko. Nos mes komo plataforma nos a traha un un greenhouse mobil. Pasobra bo skuif e weekend. Inventá. Sí, nos a inventá algu huntu ku Oni Emerenciana. Huntu ku Onnie Emerencial nos a inventá kon nos ta traha un greenhouse, un moda ku bo por bo por move tambe. Anto un moda ku bo por haña bo kuminda tur dia fresco, bo mes ta bo mes ta wheel and deal ku bo kos. Anto huntu ku esei e diates lo sigui guia nos ta kua ta e frutanan i berduranan ku ta mas mihó pa kurpa di un hende ku nan por ku nos por sembra. Kuminsá, kombatimentu di pobresa ta un palabra, ora bo tradusié den sèn, di unda e sèn mester bin pa hasi esei? Pero tin un oyente, dispensá un rato promé ku kontestá oyente. Bon dia, bo ta den aire? Bon dia, felis dia sabra. Ora bon dia. Bon dia. Aha, bon. M'a tende bo buya bisa e programa di e biaha aki, nada no ta pasa por nada. Pasobra e ta simpel, e aña aki no tin e selebrashon grandi bai pa Don Rem mirando ya nos a perde dos miembro di bario tras di otro. Ku ta asina ya mundu mas segun ku e boluntat di Dios asina e kos tin ku bai. For di djalmen kere yama e bario Fabien kapital di Boneiru Fabien pa dia prome pa nos gosa sikiera den e e rato chikitu ku nos tin pa dia prome. Pasa bon dia. Ok. Mi mag bisa algu? Si, al bai. Danki p'e oyente ku a bel. Antombra tin un motibu dikon no tin nada bou di palu di tamarijn aki. Nos no ta bai muchu den dip den detaye, so esun ku sa ku sa, esun ku no sa, nos ke nos a lag'é fria. E aña ki nos hasi chikitu, otro aña ta 175 aña di Tera Kòrá. Nos ta bai kana un aña largu kana yega e dia ei tin aktividat pa henter pueblo di Boneiru. Antombra ta hasié tin bia bo mester hala atras, pèrdè un bataya pa kumpli ku un kos mas grandi. Antombra, ya, mi no sa kiun ta bai muchu den detayes, pero sa pa Pueblo di Tera Kòrá, bario di Tera Kòrá i bario di pueblo di Boneiru, e ta bai bin, e ta bai bin. Nos ta tin bia bo e aña ku bo bisa ai jammer ku no tin nada, pero tin bia bo mester sosegá e tera pa e kosechá un kos mas grandi mañan. Sí, e pregunta ta ta nos ta papia di kombatimentu di pobresa. Ken lo bai kubri e gastunan tambe? Awor e gastunan nos tin, nos a tene hopi reunion. Ku Samen en Leven en Zorg, ku Akseso, ku LVV, pa na momentunan ku ne greenhouse a kla, tur hende sa kiko ta nan trabou. Nos ta boluntario, nos ta, nos por trese informashonnan hopi, nos por trese informashonnan den pueblo, pero kaminda tin sending lòs ta e outoridat, ta gobièrnu. Akseso ta gobièrnu. Akseso gobièrnu, samenleving en zorg gobièrnu tur. Awor ta e den senda. Sí. No, pero nan ta dispuesto pa hasié, pasobra nan tambe nan haña bon ku nos ta bai bin dilanti pa nan haña pa nan haña un empuhe tambe pa nan yuda. Pa nan sa ku tin hende pará pa yuda e boluntarionan ku por yuda karg'é. Anto awor ku nos tin ku lanta e pueblo mas tantu pasobra ora un pueblo mira un papia so na nada, pero na momento ku nan mira e kos ei bini nan ta bira mas agresiv pa nan kumes kuminsá traha i ora nos por propagandá hopi mas kos pasobra na momento ku Un pueblo 40% ta di cosa ta sufri. Ami a haña koe masha teribel. Pasobra mi a kere sènnan ka bin, ku bo a tende sènnan ka bin, e ta ami ami anto pa mi e ta bon partí. Pero el a esei wanta. Pa mi esei e no ta bon partí. Pasobra manera kaminda bo haña E tienda pa konsumidónan ei huntu ku esunnan ka duna informashon manera awo ku sèn a subi, nan mester traha huntu pa yuda kombatí e pobresa. Ami ta asina mi ta mir'é. Pasobra huntu nan lo hasi hopi mas, nan hasi hopi mas e lo bira hopi mas efektivo ora ku nan dos bini huntu, anto kaminda nan lo parti. Afishes ta, por ehèmpel, kaminda tin hopi hende traha, por ehèmpel na hospital, na Mariadal tin mas ku 500 empleado, Bopec, Saliña, tur e lugánan ku tin hopi hende bai, laga e dirigente tuma un dia òf 2 dia splikando nan kiko ta e kos, pasobra nos a bai drenta den problemanan hopi serio pa kuenta kuminda nan. Ami mir'é asina, pasobra kosnan lo bai bira hopi karu. Kosnan lo bai bira hopi karu ku hendenan a difísil na kumpra esei, ta e momento a yega pa gobièrnu bira mas agresivo di pa buta hendenan planta nan mes kuminda i berdura ku fruta pa nan sembra pa nan por biba salú tambe. Pasobra mira dia Venezuela sera porta ei, tur hende ta man na kabes. Tur hende man na kabes. Un sa pariba despues haña poko fruta ku berdura, nan ta tei sí, pero. Sí, pasobra e kos ta un problema hopi mas grandi awor si hende kuminsá hòrta pa kuminda. Awor aki Boneiru tin e business model di turismo, pero si e isla bira asina gevaarlijk i un turismo no ta bin, bo ta kòrta den tur nan budgetnan. Anto esei mi ta komprondé lógisch, pasobra hende lokal mester protehá su mes un manera. Bo pensa si kompra sa awor aki no tuma un pia $103. Mínimo. E no ta normal mas. Dus e ta koki ta un kos maatschappelijk. Mester kuminsá na konsientisá hende, hende mester wòrdu konsientisá. Nos tin un hende, oyente, bon dia, ku ta den aire. Mòru, bon dia tur den studio ei. Bon dia. Mi ta keda puntra algu. Ta dos komishon di bario di Tera Kòrá tin? Pasobra tin un tumando lugá awor aki, anto dia promé tambe tin un. Pasa un felis dia. Esei ta algo privado, un kompania hasiendo e evento nei ta. E no ta di parti di pueblo, e ta parti di, e ta parti di Tera Kòrá, nan tur hende tin derecho di selebrá lokual nan ke den nan negoshinan. Anto esaki ta esun parti di pa henter pueblo bini pasobra ya. Sí, pasobra e plataforma di Tera Kòrá e ta rekonosé, nos aki ta rekonosé na gobièrnu, na tur e departamento di Samenleving en Zorg, nos ta Samenleving en Zorg, na Akseso, na Bestuurcollege, tur e parti den ei nos ta rekonosé kaba. Na skal, tur e lugánan ei ta nos nòmber ta ei i ta nos a sinta ku e departamento di gobièrnu pa nos organisá e Dia di Tera Kòrá. I e Dia di Tera Kòrá a nase via e komishon ku na e momento ei a dirigí karta na gobièrnu i gobièrnu a bai di akuerdo i el a dekretá e fecha promé di ògùstus komo Dia di Tera Kòrá. Anto e dekreto ta ei. E dekreto ta ei. E komishon aki, esei ta komishon Tera Kòrá den movishon. Ya, ta un pregunta, e ta interesante e pregunta, pero tin bia ta bon pa splika, anto mi ke laga boso na palabra apesar mi tambe ta na altura. Yes. Ok, oyente, i bo ta den aire. Juffrouw, mi ta pidi e esnan ku ta dirigí e programa aki despensa, pero mi kier a felisitá e juffrouw aki i mi ke yam'é bon bini. No awor aki, pero la hasi kaba. Ya la kuminsá i ku la hasi kaba un bon trabou, no na Tera Kòrá so, pero pa Boneiru kompleto. Juffrouw bon bini, Juffrouw Ameland. Danki meneer Ivy. Sí, danki, danki, danki. Pasobra nos mester di bosnan. Ta p'esei nos ta manda bosnan bai studia pa bosnan bin bèk pa bin yuda nos aki. I mi ta felisitá tambe Obaldo, Bubu i tur e direktiva di Tera Kòrá, pasobra nan a hasi un bon trabou. Nos ta mir'el tantu den praktijk i tambe teoritikamente. Anto nos haña un jefrou ku ta studiá. I ku a bini ya e ta pone òrdu kaba. E ta poniendo òrdu. Ato poko poko no tin mester di ansha kuminsá chikitu den bario di Tera Kòrá den su buurtcenter, e promé buurtcenter ku nos a pueblo di Tera Kòrá su hendenan a traha. Promé buurtcenter. Danki. I e ta bai tambe, e ta sigui bai, pasobra nos a trae di buena fe. Tanto Obaldo, Bubui i tur e direktiva i e jufrou ku a bini awor aki, ya kaba nan no ta traha pa sèn, nan ta traha boluntariamente. Bon, mi ta keda te kinan. Pa mi duna otro tambe chèns pa yama, yama e jufrou di dun'é pabien bon bini i mi kier a pidiele pa yuda nos hubentut. Masha danki. Masha masha danki Wene Ivy. E palabranan ta duna mi mas forsa pa sigui dal bai, animo pa dal bai pasobra mi ta kòrda mi bien bèk mi no ta biba muchu leu for di sentro di bario Tera Kòrá. Anto mi ta kòrda ora mi ta bin manera, ai e lugar ke para será, pakiko? Dikon e ta será tantu largu asina? Kiko nos por hasi? Mi ta mira e muchanan tur ora otro banda di kaminda na e plenchi ta hunga, pero manera pa nan kuenta un tiki. Anto mi a ripará manera hende grandi tin miedu di mucha. Ta kon? Anto ora mi a bay sinta analisa e kos pasobra mi a siña psikologia, mi gusta analisa. Anto mi a ripara ku ora bo sinti wak notisia henter dia, ta bo wak kiko e hobennan ta hasi, bo ta haña un miedu. Pero mi a bisa ta Nos ta e grandinan. Anto un banda mi ta komprondé si ku nan a bisa nan ke hasi e otro. Nan no ke suta nan muchanan, nan no ke dal nan muchanan, pero bo mester tin un bepaalde disiplina i hierargi ku ta bo ta mayor ku ta guia e muchanan aki. Pero nos a bai asina leu ku mayornan no ta lantando nan yunan mas. Fei shet tor mitá i ocho nan bai muchanan na krèsh, traha dos tres trabou i buska mucha bèk mitá i seis. Ta ken ta kriando bo yunan? Anto mira, e kos mi ta mira duidelijk awor aki e muchanan ta asina pèrdí ku nan no sa na ken nan por bai ku nan problemanan, keriendo ku ta nan so, ta nan ta e promé ku a pasando den tur e problemanan aki. Tur e sinti un generashon grandi ku a pasa den tur e kos, e kos aki no ta nobo. Anto mira, asina nan ta pasa otro voorbij. Anto mira, ami ta e un tipo di un makamba kuluna, nan ta bisa, ku mi ta e lokal, mira mi ta e makamba tambe. Anto mira, ami a siña, mi ta mas fuerte den hulandes pa skibi fondonan pa hulandes. Mi ta sinta komo direkteur di un stichting ku pidi fondo pa protehá Boneiru. Promé ku a bai Hulanda nos a midi 365 palu anto entregá digitalmente na drop. Pa tur hende ku ke kumpra tereno nan ta mira e palu aki ta registrá, e ta protehá pa lei, pasobra nan tambe ta parti di nos arkeologia. Pasobra un palu ta bisa kon largu e tin nan. E ta un arkeologisch meetpunt, e ta un e koordinatanan tin. Anto manera nos ta papiando, novèmber nos a hasi un evento bou di Paleta Marin. Mi a yama e evento Een Nieuw Koninkrijk. Pasobra mi ta haña e oude koninkrijk ta basá riba un not fair trade. No ta tin sprake van fair trade. Ora nos wak e geschiedenis, e hulandesnan, spañartnan, fransesnan, Inglatera tur a bai, nan a trese nan Bijbel, nan kralchi, nan serbesa, nan lighternan. Afrika wak wak kiko nos tin, kosnan di balor. Anto ora e afrikanonan a duna nan e diamantenan, e oronan, e tur kos, te asta hendenan. Pasobra den e historia, nan ta kue otro hendenan di otro tribunan prezu, nan ta hasi nan esklabo. Pasobra nan ta keda bringa ku otro. Ora nan a kuminsá, ai tuma nan, tuma nan, tuma nan, duna nos lokual boso tin. Pero despues e kos a bai asina leu, ku nan a sigui bende asina tantu di nan, Ku op gegeven moment e rey ku e reina so a keda. Anto e holandesnan a tuma over, e fransesnan tur kos nan a plunder tuma tur kos over. Mi tin gana di sa kon a sinti e rey ku e reinanan di Afrika ni a sinti ora nan a haña kadena nei rond di nan kurpa puni i a pèrdè tur kos. Pasobra nan a pèrdè nan vishon den greed, komo mi bisa ku e na palabra papiamentu sinbergwenseria? Anto mira. Ora bo wak e geskiedenisnan ta plama e tribunan, si bo ta di mesun tribu nan plama bo riba diferente barku pa bo por komuniká ku otro. Ora i despues ta bai mas asina leu ku. Nos asina bon pa sigui maske kon bida traha ku nos, nos a traha kuné bèk, ku nos a krea un lenguahe nobo ku ama papiamentu. Osea ke pa nos papia ku otro nos a traha un lenguahe nobo. Anto ora ora nos a midi e palonan pa Bonai, e palu ei na na plenchi ei, sinku shen aña ta korekto. Sinku shen aña. Dikon nos a bisa Bario Tera Kara tin shen sinkuenta aña, shen setenta i kuater aña, pero e palu ei tin sinku shen aña. Ora mi a bai Amsterdam na nan Rijksmuseum, nan ta tin un eksposishon di slavernij. Nan ta mustra kon e afrikanonan ta hinka simia den nan kabei. Vlechtennan bin kuné. Anto p'esei e palonan ki te awor aki, nan a sneak nan in. Despues nan haña sa ta pelament di kabei tur kos ta bin, pero nada bin bek huntu ku nan, nada. Dus ora di tur eseinan ta kuadra. Anto ora di despues den sei. Nederlandse Instituut voor Slavernij Erfenis, mi ta lubida e nòmber pero e yama Stichting Ninsee, a bini traha huntu ku NGO Platform di Boneiru, anto nan a manda bintisinku mil pa realisá proyektonan di sklabitut. Anto mi ora mi ta den e vergadering anto mi a bisa nan ku e verspreid e mesun kos ku boso ta hasi ku Bondut, ora i tin mas hende por pa gosa di esei anto hasi mas kos maatschappelijk pa e pueblo. Ora nos tur aña 2005 shen, tu a pensa kiko nos ta bay hasi. Anto gewoon un anochi dos ora y marduga mi ta tak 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 ta tip. Mi gusta anochi mi gusta traha pasobra ora mane mundu ta keto anto manera mi ta mas serka di Dios pa hasi e trabou ey. Ma bin ke proyecto a Nieuw Koninkrijk kuater hoeki. Un hoeki kaminda tin plantamentu, meneer Onnie Emerenciana hasi esei. Meneer Bubuy Gulo a bin ku su mes inisiativo ku ami mes un pensa di dje. El a traha su obeliskan. Yega el a yega blòk riba mi ku obelis tan bunita traha. Ami ta sa mes ku Bubuy ta karpinté, metsla, tur e koni. Ami a kere ta bose, bosero so e ta brandweer, pero tur kos e ta hasi. Despues a skibi un toneelstuk Entre un gesprek entre un africano cu un indjan. Anto e momento ey mi no ta sa precies ken, ma ora ta Jackie Bernabela cu a bisa ok, Kathy Tielman, juffrouw Kathy. Anto mra nan a cume, m'a skibi e script, nan a cume anto transform'e haci un cos masha bunita mes. Un bringamento entre un indjan cu un africano, anto nan ta conta e muchanan sinta bou de palu kico a pasa, pasobra cu nan ke no ta den un buki school. Antombra e dia ei nos tabata sinku boluntario, shen mucha, kuater klas ku e juffrouw di skol. Mi ta agradesido na RK Schoolbestuur ku a bai di akuerdo, Cristo Wandador tambe ku tabata e prome pilot. Naturalmente nos ke hasié pa mas skolnan, pero e kapital mester bin. Anto esei nos ta bezig ta bringa p'e, anto asta pa hasié pa hende grandi tambe, pasobra hende grandi tambe gusta. Dus e ta biniendo ku beton. Danki pasobra mi ta gradisido na e bestuur di Bonai mes, Dòkter Jay Haviser, Jackie Bernabela ku meneer Hubert Vis. Nan tabata esun ku a bisa, ey nos a bai ku nos a bai ku penshun, nos mester hende pa karga e kos aki sino e ta bai kaba na nada. Mi bisa ok bon. Anto e idea ta ta promé ku ami bira sekretaresa òf penningmeester. Anto kuater dia promé ku e kos a mester a pasa, Jay a bisa mi, bo sa no Lorian, nos a pensa mas mihó bira voorzitter. Ami ta manera un miedu. Ken ami ta pa bira voorzitter di un stichting? Pero despues e idea ta bin ken ami no ta pa bira voorzitter di un stichting. Ta e mentalidad, e miedu, e miedu di beheersing, miedu. Pero despues mi a mira cuanto poder e tin pa habri porta pa mi mes un pueblo, e miedu ta kita. Mi a traha e jaarrekening den prome aña warda tur bonnetjes, haña nos jaarrekening, entrega na belastingdienst, anto e miedu ta kita. Pasobra e miedu ta, e espiritu di miedu ei ta tene nos pueblo stanka. Dus ban, mi sa e miseria kaba, mi sa ku ora tur kos bai robes, awoki ban wak kon e lo ta si tur kos bai bon. Te kurashi, ta kurason e ta tuma. Ok. Dus esei ta un parti interesante di loke ku a ba kumpli kuné. Anto e ta kanando tambe. Bonai ta kanando. Nos mes ta presente ultimamente na Tanki Maraka pa nos a mira tur loke ku ta tumando lugá. Anto mira e apertura, reapertura di e sitio. I pero e parti ku bo a menshoná awor ei di e kuater puntonan ei, e parti di Onime Emerenciana ta e parti di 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 plantamentu. E parti ei kon duru kon duru e ta kana? Wèl e parti di plantamentu ei e ta bai. E bai hopi duru. E ta bai hopi duru pasobra n'e momentonan aki na Kibos tambe nos a buta hunto ku Onnie, paso mi ku Onnie a traha hopi close ku otro. Prome ku sigui, Kibos ta unda? Kibos ta na Camino New Amsterdam. Si, esei, kiko kiko Kibos ta pa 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 e pueblo ei for skucha, komprende todo Ah, Kibos ta un stichting ku a lanta na aña diesnuebe, mi ta kere 1995. Nos a lanta, tabata den bestuur ami i Delma, ku Auchi Yui Ena, ku Rocky Emer, ku Rutsel, defunto Rutsel Coffie. Nos a lanta e stichting ei pa kita muchanan for e kaya, anto pa den vrije tijd nan ta einan pa nan sera konosí ku palunan di Boneiru, anto ku bestianan. Tur esei tabata e intenshon di Kibos, pero despues nos no a kaba traha e lugá, anto e lugá a bira un opvangcentrum, un opvangcentrum pa muchanan. Esei dor ku alga bai robes den di den kuen di sèn ei pa Kòrsou, Hulanda manda sèn, pero e tempu ta Antillas, anto e manda un kaminda, anto ora einan kaba ku su kona e manda sobrá pa asina e kona a bai. Anto despues ku ta tin un. Un stichting tambe, un komishon ku ta tin e muchanan, anto nan a pidi pa kabe e lugá ei, pa nan haña e lugá. Anto e. Un opvangcentrum. Si, un opvangcentrum. Si, anto e plantamento awor aki, ki kon kon e ta bai? E plantamento awor aki e ta bai dor ku tin fondonan disponibel pa traha greenhousenan, anto duna lès i tambe Pa mi ke bai di pa e por sigui ku kontinuashon pasobra hopi bia esaki no ta proyekto algu pa sigui pasobra un proyekto ta kuminsá pa e kaba pero esaki ta algu ku mester sigui anto esei ta e partinan di e bai hopi duru e bai hopi duru awor aki dor ku na Tera Kòrá. Ami ku Onnie na aki, despues ku nos a traha e greenhouse mobil ei, nos a haña hopi petishon. I promé tambe ku aña pasá ku nos a primintí hendenan ku nos lo bai traha riba pobresa, nos a dor di e reunion ei tambe nos a tin hopi komunikashon ku LVV. LVV tambe yuda nos tremendo. Anto einan ta tin un stagiair a bin fe Hulanda, nos a tene un workshop den Tera Kòrá. Kaminda e bario di Tera Kòrá a a partisipá en grande. Ta tin 43 hende ku mi no a ferwagt. Ta tin 43 hende e dia nochi anto nan a indiká tambe kiko nan ke den e e greenhouse ku lo bini ei. Anto es es pa kaba e sueño òni, e sueño òni tambe einan nan lo bin. Greenhouse, kaminda nan lo bai duna lès, train de trainer, lo bin basta pida pida kos pa bai vooralmente pa desaroyo di Boneiru. Pasobra esei nos ta traha duru riba dje. Por ta no ta bin dilanti, bo no ta mira nos den korant, pero nos ta traha hopi duru. Pa e e partinan. Tin biaha ta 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 bon si pa duna publisidat, manera awe mainta nos ta akinan, hende ta tin ki informashon, tin biaha ta bon, manera tur loke bo ta konta e hopi hende por ta nan ta mira pero nan bisa pero nada ta pasa, anto awe bo ta konta ku tin hopi kos ta tumando luga. Si, tin hopi kos ta tumando luga. Kasimente tur djarason mi ku Onnie Ney tin un reunion. Nos tin un reunion riba desaroyo Pa e e kibos, pasobra e kibos e lo bira hopi grandi. Ta ki kibos ta nifica? E abreviacion ei. Ta abreviacion. Ta ta kinder, un koe kinder por, mi ta kòrda ku esaki hopi tempu ku koe. Kestion e ta traha. Kestion e ta traha. Bo bo ta practica, practica. Esei esei ta su su sterke punt. Si si. Pero un kon mi ta sinti seka bosonan, seka plataforma ku uno ta. Un no ta fiesta te kos ku tin ku organisá. Pasobra otro hende ta pensa, ah, di dia lo tin dia di Tera Kòrá aki, lo ta fiesta bai wairu. E men di bebementu, gozamentu, komementu. Anto mi ta haña e kosnan aki ta hopi importante pa pa isla. Pasobra si si no hasié. Bo ta bo ta habi wowo di hende, bo ta hende su su trankilidat di bida ke por spaar sèn ta pegá kuné. Pero e sa ke t'ei. Sí, yes. Komo di manera òf e dominio ku hende mester tin pa ora di kumpra kos e mira ke ta un laga nos bisa poko di mi mes a bai kumpra juice. Mi a mira e juice kasi a bira Un un y mei pa dos bia e prijs. Wala ke para. Mi dice, mi ta bebe awa cu Tranquilo, cu tiki stropi. Cu stropi tamarijn. Sí, sí, sí. Anto mi ta haci wega cu mi ki casa, mi dice, flor di cuara, flor di cuara, Sí, cuara sí. ta flor. Mi ta pone, mi mama sa pone cu antes cu sucu, cu bo ta fresca. Oh. Ke men, abo mester cu bira consciente con bo ta usa bo san. Sí, juist. Ni maske bo tin, bo ta un millonario, anto bo sa con tin un handle ta esnan ta caba. Ta caba toch. Sí. Paso si nos mira cuanto hende tin na cierto restaurantnan, mi ta bisa di ken, pero bo pasa riba Caya Corona aki ta ta manera ta Chinese futbol, Boulevard. manera ta futbol tin. Sí, sí, sí. Cumpramento di cuminda. Komba mene ku mene te te nochi lat te ora ke sera por ta e nan dico kore ku nan vejei pa nan bai kas. Paso a mi a ripara ku manera na Boneiru e e band ku ta tin antes ku bo ta tin bo pareha nan ta kushiná bosan ta bai dilanti huntu no tin mas. Nos ta biba den un un sosiedat ku hende muhé nan a wòrdu konvensí nos ta hende muhé nos no mester hòmber nos no mester nada pero despues tòg Bos e balans no tei pasobra. Homber mester tei. Exactamente pero e cos sa pa ora y seng si nan sa cu paña hombernan. Anto esey e ta fue un desbalans pasobra ay mi mes por kita mi yu mi mes por kico pero bo ta acorda ki daño base pa e yu tambe. Bo mester nan tata pa proteccion pa yuda mustra anto mira e ta un balans mane ay hende muhernan ke cushina nan ke limpia cas pero nan ke tur seng den homber si pero ami nan a cushina e homber bin cas bo ta spar hopi seng bo ta cuida otro bo ta bay dilanti hunto pero manera ami nos a nos a biba den un manera un tipo mundo yena cu cosnan a bay straño cu hombernan no ta sinti nan na cas na cas dus nan ta bay Na e barnan ke bay sinta bebe pa no corda socialisa. Nesesamente bay palo mas a bay sinta si tur e nan di empresarionan rico pa nan ta hunto. Anto mira e no ta bay mas. Nos mester cuminsa siña e hende homber cu e hende muhernan con pa ta hunto bek. Pasobra ta e den e union ey bo ta crece bay dilanti. Y loke cu Lorena ta trece dilanti ta un cos Kuma tende siman e siman lo ta siman pasá mi kasá mi kasá tabata harpa pafó di kurá a pasa un hende bis'é pero e trabou ta trabou e hende hòmber ke men e ta komprondé ku den momento ku ami ta hasi otro kos mi kasá ta bisa ora aki e kuminda ta kla e ta usa e ora ei pa duna un man tambe den kurá ke men esaki. E combinacion cu Lorena trece dilanti ei mester ta mucho mas. Pasobra bo ta mira e tanto di banda hende homber tambe ta sinta cu man cruza den un stoel anto e ta comanda. E ta manda su casa cu su yu asi den mester sinta manera un opperhoofd einan ta borota boca asina grandi pero por ta e mes no por haci nada. Pasobra e nunca e lan nunca e lan ta haci nada. Pasobra e hende muhernan tambe a malcria nan. Ma ta claro. Awor e cuenta di crash. Semper tempu crash a cuminsa, ami ta ta unu cu ta sinti manera un poco contra di dje, pasobra mi ta bisa ami a lanta te cu cinco aña nan bo bisa cu masha dolor mi a bay bewaarskool fe e calor di mi mama no, di mayor. Awor e mucha ta lanta den un grupo caminda e ta un nombre ta, pasobra ta imposible cu e lijster cu tur su. Ku tur su smak e tin, e por kumpli ku tur e kriaturanan rondó e dje, manera un mama lo ku un tata mester por hasi. Anto e kosnan ei ta kosnan ku tin bai wak un manera pa handle, pasobra e mucha ta lanta Sin su mama ku sin tata. kalor di amor kon tin ku handle ku hende. Nan ta nan ta lanta kontra otro ku manera, Dios pordona mi pika, pero palabra, manera bestia ta bringa ku otro. Nan no konosé. Nan tin kompashon ku otro. Juist, ta hopi dje kosnan ei mas pone muchanan ten mitá atras, pone muchanan sinta, splika nan na plaka chikí masha simpel pa nan komprondé ku e kos ke ta hasi ta robes. Di unda e mester sali kuné. Ke men e kon ei Tera Kòrá mi ta kere su su plataforma ta riba bon kaminda pasobra no ta fiesta ku pachanga ku kon ei so e kos ku hende mester. Nèt esei mi ta bai bisa, mi ta bai bisa tambe, nos ta ei pa sirbi. I nos ta swak pa nos kon nos hasi pa nos bario bai dilanti segun e tempu ta i ta tur lokual ku ta nos na nos alkanse. Paso nos por papia hopi, nos por hasi hopi kos, nos por papia hopi kos, pero bo mester aserká hendenan konserní pa nan sa doló di bo bario tambe. Esei lokual ku nos a hasi den aña pasá ku awor aki e kone poko poko hendenan a haña konfiansa den nos ku e kosnan ei tera ku a ta mira su fruta. Tera ku a ta mira su fruta i semper nos a traha ami ku Ubaldo na ki nos Aunke e madan aki a bini cerca, pa nos a traha, nos no traha pa nos cor, nos no traha pa pa niun recompensa, nos a traha pa nos bario, pa nos hendenan. Pasobra nos no lanta cu cuchara di oro na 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 boca. Anto un cos tambe cu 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 mi a sinti cu nan mester paga masha bon tene riba dje, e comunicacionnan. Manera. Kombatimiento di kombatimento di pobresa, e kos ei mester tin hende pa traha, mester tin un organisashon spesial pa traha bintikuater shete riba dje. Anto bo no ta, pasobra pobresa rònt mundu tin pobresa, anto e ora bo lo baha e pobresa ku tin na Boneiru aki, anto bo lo Kontrol'é tambe. Esei ta e parti hopi principal, kontrol, anto pa bo baha e pobresa. Sí, Feliciano ta duna nos señal ku e pobresa ta birando grandi, pasobra e ora ta yegando pa nos terminá e programa. Sí, Bubu i ku Lorian, masha masha danki pa bo ta ta mainta. Masha masha danki pa invitá nos. Nos a kuminsá felisitá E plataforma ku e selebrashon di Dia di Tera Kòrá i di Tera Kòrá su bandera, nos ta parti di tur esei. E petishonnan pa yega na e fecha un di Tera Kòrá, un di ougùstus komo Dia di Tera Kòrá, nos sa kon el a inisiá pasobra e dokumentonan ei, petishonnan ei, nos firma tambe ta boinan. Pues, danki na boso, danki na bario di Tera Kòrá i un pabien. Anto, Chon i oyente televidente nos ta despedí. Te otro siman ku Dios ke esaki ta be ku besigon aki. Masha danki. Masha masha danki. Masha masha danki. Entrevista ku balba.